Tervitus sõbrad! Restoranides toidu koju tellimine on järjest populaarsem ühest küljest COVID-i tõttu, teisest küljest selle tõttu, et aeg-ajalt on kodus lihtsalt mugavam ja mõnusam süüa. Ja Eestis on igasugused erinevaid ettevõtteid, kes sulle toidu koju toovad, kõige kuulsamad, suuremad neist on muidugi üsna sama kõlaga firmad Volt ühelt poolt ja teiselt poolt Bolt. Teeme kindlaks, kumb võidab sõjas, kes toob toidu perifeeriasse, ehk Tallinna absoluutsesse äärde toidu kiiremini, kas Volt või Bolt. Teeme kindlaks. Nii, ja alustame Voltist. Ja mul on siin üks niisugune restoran, kust ma aegal tellin. See on sushi shop, see asub siin samas laagris. Ja kojutoomise ajaks lubatakse nagu näha 35-45 minutit. No mul on siin üks asi, mida ma tihti lugu tellin, küpsetatud Neptun, nimeline sushi. Noh, näeb pildi peal niisugune välja. Okei, aga tellime siis ühe. Nii, läheme checkouti. Aha, juba on kohale toomise aegsi 40 minutit. No ikka ütleb 35-45 minutit, olgu peale. Nii, no paneme kullerile väikese tipi ka, äkki toob siis kuidagi kiiremini ja teeme tellimuse ära. Nii, voila, Apple Payga maksmine, väga lihtne. Nii, natukene protsessimist ja on tellimus saadetud. Aha, no vaatab 35-45 minutit, no väga tore ja nüüd samal ajal teeme samast kohast tellimuse Boltiga. Siin ütleb kohale toomise ajaks veidi vähem, nagu näha 20-25 minutit. No, tellime nalja pärast siis mõne muu toidu. Mina ei tea, võtame näiteks vana hea klassikalise Philadelphia, midagi juurde ei võta, paneme selle siia. Nii, läheme vaatame, kas siin on võimalik kullerile, aga mingit, ei, siin vähemalt esimese hooga ei ole. Tega ma pick-upi, mõtled ei liikun õige, delivery, nii. Ja läheb käima siit ka, mõlemad tellimused on siis saadetud ära vähem ühel ajal, aha, Bolt näed protsessib minu tellimust veidi kauem, ma küll ei tea, mida see tähendab, no juba on, eks ole, üks asi, no nii, korras, vola, ja ütleb 17.22, ehk tõepoolest veidi lühem ajaga, kuna kell on hetkel 16.59, ehk siis umbes 23 minutiga lubavad nad mulle selle vähemalt esimese hooga koju tuua. No nii, umbes minut aega hiljem ja mõlemad nii Bolt kui Bolt kinnitas oma tellimuse ära. Loomulikult Bolti kohale toomise aeg venis 38 minuti peale, aga ka Bolt lubab umbes 37-38 minutiga kraami kohale tuua. Nii et vaatame, kui täpselt nende kohale toomise ennustused on. Igal juhul kell käib ja väga põnev. Kõht on ka aina tühjem. Nii, ja Bolt teatas mulle just, et toit on valmis ja teel kohe 9 minutit kuni toidu saabumiseni. Väga põnev. Jääme ootama, vaatame, mis Bolt samal ajal teeb. Bolt on ikka alles teel, kuigi paar minutit on nende kohale toomise aeg tõepoolest lühenenud. Seda rõõmu, Volti app teatas mulle esimesena, et kraam on kohe ukse taga. Ei ole midagi muud, kui tuleb välja minna. Nii. Suur tänu, aitäh, kõik head. Ja täpselt 2 minutit hiljem on kohal ka Bolt. Nii, tänan teid väga, aitäh, kõik head. Siin nad siis on, 2 toitu, üks tellitud siis Boltiga, teine tellitud Boltiga, mõlemad ühest kohast, täiesti täpselt sama ajaga jõudsid ja näevad välja väga esuäratavad, nii et ei midagi, tuleb sööma hakata. Aga mis muidugi kõige tähtsam, toit on erakordselt maitsev. Niisiis, head tellimist, ega suurt vahet ei ole, kas tellite Bolti või Boltiga.